Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wet di e seti paiman di Granlanti mag meki a dorosei bidyoso fu kondre teki en. A wet disi na mofo fu ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi abi dri marki. A mu fiti ini a ten di wi e libi de, owktu a mu sorgu taki den paiman di Granlanti abi na wrokope di na fu lanti, den bisnis wrokope di na afu lanti. Un man sabi tu omeni paiman dape. Owktu un mu sorgu taki den wet abi a marki di grontapu poti te wi e taki abra paiman di Granlanti mag fu abi. A bigi taki di mu taki nanga ala orga fu Sranan, a Nationaal Dialoog, a sreka fu en de na ini sreka. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga den sma di e drai olipompu dya na ini Sranan. A firi fu de seif leki olipompu sma mu de dyaranti. Owktu tori taki fa fu prati a wini di olipompu abi, ma owktu fa fu seti a kontraban di oli e tyari gwe na tra kondre kmopo na ini Sranan. Healthy Lifestyle Officers na sma di mu luku gosonta fersi. 4 fu maart di psa de, dan wan bigi grupu fu den sortu sma dati na ini Albina den poti den na wroko, installeri den sobun. A grupu sma disi, a proyekti disi di e drai now ya so, mu sorgu taki funamku yonguwan abi na sabi nanga na koni fa fu libi gosontu. So yonguwan mu pusu yonguwan fu libi moro gosontu, libi bun, fu abi wan moro langa libiten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.